pasal tharo zika bung somna ziak tu zawat namte lalfa pa chuan zalian hne na chuan ngo tangin ron tlan tlang velo ula ngo china mar thlang lam zonga fing khat in tlan chuan hemi kong tum hi kan chaka khian aron chuakang alo ti ngal sok soka zika chuan mai chuan le ka kap thoye temin hanti chuni inside thal thei ti lani mai lo ati bal lai chuan thlang lama thom lo chuan lam an hoi thap lai chuan pasal tha dang liana aron lang hlol mai le zika chu tho huwa in e khai hei min nek to ma cha chu ni e ka be sei ai nan lo tam dai lo mo he tiang zat poyan lo omani mo ti mai tur la ni in alo ti ve ngut mai pasal tha dang liana chuan ral tam chu kan normi ni chu ralu tam deuh khai bor ni ka han tum teang alo ti du lek fanga nui huk pa chuan poi mai tam ro se ron erlet zeu tur po om ei lovin kan samam don ti na ni mai lom anin thapun le ma in an khuanen kan halmam vekanga ti nia alati tak deuh dewa chuti taka an pasal tha in poi ho a hlau lo chu an thamon pui hle mai pasal tha dang lian a chuan poi ho chu han bi da ka rinai chuan an lo tam dai mai room ngutin ken zo lo tur khopra lu khai tur kan nei don zunia ati lai chuan anom na chimlam hreta silai puak khok rai ri chuan ati meng fi ko mai le chuta a han en chien deuh chuan poi rual khat hi an tre haka an chaklama chuan an tle chho hak boka then sakin pasal tha zamana te an thleng to ti a rengal mai renga engral rel chuang mo tiril ru nau chung chuan zi kalama chuan atol pheile ta a lalfa pa chuan in ring to ti hriat takin zalian te chhak dewa chuan ading tau mai zalian te chuan poi ho lama chuan an silai chuan met puak ngal thata poi tlangwal pathum chu an hlom ngal nal mai le silai ring na lam an ron hoi chuan chhaklam hoi atlan che chho an mu ngal mai renga chuta an pasal tha thong no wa chuan tlangwal som chung ma tur chu kowin chulam pan chuan an lim chho ta puat mai le silaya puana an thlen chho meu chuan an chhak deuh lungmun pan chuan mi pakhat tlan koi zak bak an han bi mu zo bik tlat lo poi ho chuan an silaya tin wangin an han kap thor maya ma selal fapa chungil tak chuan tlan du bik hek lo le lunglian vak lo chunga chuan asot kual zung maya silai po so to chung lo chuan an kap fu thei lo thin rim chu an lim chuak ve ta zok mai le lalfa pa chuan anaw ta chu thalngul kuai tur chuan a aw ngal tuara lunghmun alu chu eng hriam po lekse atuma fu don lo ti a in thre sa reng mai aka a tho aleng lowa adul la chu pur pap mai bok nen atlang walte hna chuan tho huam chung chuan thalngul kuai ma sang o kan thalina fu bak zong silain kan chu zui le ngal zat don nia abang chu nuai zui tham pon om lawang ati lai tak chuan silai aron puak zom zat mai le khaile ati zom ve ngal zat boka thalfang an thlo chu lai chuan a silai chu lo lek chuakin an ka fu lo ron tlang an omem ti chu alo mel zom ngal zata valu pa sat ko ngaten an cheng rang an aw tirma an buai to na kalain an malama thalfang ron chuak fur chuan an thin nun le shok te chu aron hla hau mai silo chuti rual deuh tho in silai puakin aron zui le meu zong an hlom nok mai le chuti rual chuan an malam le nung lama tang chuan ral bong o ti thom an hriat rualin milulak chem nen an lampan alu sei tlangwal rual ron lim ziai mai an hmu chuan an kol nam chuan lo hum nget ve ngal sawa an pasal tha thong no atiamin liam nei lo ding thei chu panga chau hian lo ni to a lalfa pa chuan khonge ralu chu ka khai me ni e lu khai tura lo kala lom ka ni le ti pa chuan amilu lak chem chu aron lek zau mai le valu pa sat kong chuan ral chu ka bo me ni nga ye ral ma a kan hia ka in phoi tun va hresu
ti pa chuan a chem lian tel tol chu alek phe zau mai le lalfa pa la tharui alo nei ze mai ral be thiam dan le man role ka thiam dan chu kai hruai tu thata ka nei ani ti alang reng maya poi pasal tha chu apan ngal sat mai renga pasal tha zamana chuan zona ti chuan kan vain dan rei mel vemo hanin ral sai ral rai tur chuan kan tran hunina zirwak boxi lo kan ral rel kan thla ka ngai don ni inalang zaliana nen chim khana tangin kan ron noranga valupa dar bilanen mar khana ron norve ta ula zikale dangliana pon kan thom an hriat chuan ral rel an ron thlak ve mayang ati lai tak chuan zika o ngei mai chuan ngam le ngam chui hanin samang miang ti in an thlang lama tang chuan milulak chem nen aron chuak ngeu mai le abula pasal tha danga ron lang ve ngalin tlangwal ho chu ho chungin an ron ri hul maya pasal tha zamana chuan zona in mun pan ru le sat kong khayo ti pa chuan ading ngal hluai mai le lu sei tlangwal zam ngai lo kan ninga ye kan ma chuak sapui le ral an din chan kan la hriat ngai lo hi mo ral chu ka bom ye ninga ye veng thlang nu thloya ro thir deng pa in bo ro se a han ti le ze zong tlangwal rual tang ul treu to te tha chu siam thara omin anril rufi min aron ti harle deuh chuan an thapui tran mardan po aron ti ziale sot mai le pasal tha zamana vek chuan amilulak chem chu vilik zau pa hian khaile nauteu wasan lang o aron ti fiak thak mai le zika chuan ral dan khotlangwal kan ninga ye ral zong dang vek khuwa kan ninga ye ti pa chuan aron lim zok mai le dangliana chuan ron thlop zain tlangwal te po chuan an pasal tha te ti dan chuan pahni zela in kopin an in veng ton pa zela poi hoin chu tiang ral la nor ngai hek lo le an tran khom dan chu sut haran ti hle renga zika chuan a ma ding chu alu asat oi ngal no mai renga lalfa pa chuan a ma apoi pasal tha chu ngun taka en chung chuan apan nai zela poi pasal tha chuan lalfa pa in rin lo lai ni a nga in a ko nam chu angong zona chuan alu chok ngei tum chuan aron vai fuwa mai le atha atha in avai na boka ari fuwa maya ma se poi ko ngam le fe ma chon tura pasal tha du thana ruai rat kha ani miu maya harasan na tok lem lo kher mai nai chil thutin amilulak chem chu a thei to kana chuan avai chuak ko fuwa mai le ma se atuma fu bi khau lo mai a chema vai chu rual chuan poi pa chu asir lama alo zuang son man tlat chuta ron in siam rem ngal zatin lu sei ui chau mai main chuti mai maya kalula kol sam tu ra ingai mai chule in nula le nu ho sala ka kai vekang a mel tha meya panga ka nei bokang inu ming soite kalau duat big don nia aron tile chu lalfa pa chu asazak mai ma se thin rima wanga ril ru thunun thailo poisia alo munual toa chu wang chuan a mel ma pa chu mel ngar hian ading het char mai le chuta poi pa in rang zeta zuang pa aron sa atum chu sirlama lo tol zau pa chuan poi pa ko namin apel felchi ati chuan a chem chu a thei to pin avai chu ngal zat mai le poi pasal tha chu thohokin ron in herler le tur po om to lo ti hriat takhian ading sai ngar mai le lalfa pa ina ngonga a om lama lut zonga asa na chuan chele thei tur hian asiam lo re ngani lalfa pa chuan aban bul ka tanga thisen lo chu nge chu han chu zau pa hian a chem chu poi pasal thangong zona chuan avai phezok mai le poi pasal thalu chu alum rangngal nol mai valu pa te chuan an ma an hlen rangang maya lalfa pa te in belai chu lo en rengin lalfa patruan ranzia le in mal be thiam zia chu an lo soi sapa valu pa dar bila chuan kan thian te chuan in pom chila ningat mai le aron ti chuan an harzok mai lalfa pa te in mal beya an ril ru an lo pelu tukani valu pa chuan man mo nga ye kan silai so zung ila kan liam zui ve ngal don dia ati ngal zata
zona le zaliana chuan an malam chuan vai mia maya zona chuan room ngat pa chuan a malam chu a vai zok mai le an tlangwal ho la anin koprem thiamin anin vengton zung mai si poi ho ral na ma chon ngai reng lo dan chuan an setlat mai boxi an tam ne viu na in ral rel thiam zok lu sei lam chan chu a tha seta dang lian ale ji ka chu an chen na hle mai tlangwal ho la an pasal tha ten poi ral chu eng he huwa an ngai lo awang chuan an thisen chuan angam sar mai renga an virton zak hlom mai le poi ho po an pasal tha khau zual te thom are ret ti chuan hremai chuta an pasal tharum razet mai poi rammi zong hriat ke chewa chuan khonge khilai nau pangthang duang zet khi ka han tuk zalange ti pa chuan ji kalam chu apan cher mai le ji ka chuan lo mu ve vatin alam pan chuan akal nai ve ta cheu mai le chuta lalfa pa te chu ron thlengin pasal tha zamana te lampui tur chuan an phei ve ngal zat boka ji ka in ro sa thom lalfa pai na hriat chuan hoi ngal vatin ami mu chuan ati rol te chu ati tangmar at mai le ji ka chu huwa ma khal puatin pasal tha he chumin lo hra thiam te tun ma thil soi fel tur kan nei he poi hren pereng kai hian kanau pan laya kan khuwa an lo zinin kanu a be seya kanu a chan na lama pasal tha dam thiawan anu na chan pha kanu himma se he pa nar bonga hian pasal tha dam thiawalu kha aluina thlenga ye hey chu pasal thalu lak chem ngai chu ani ka hum ni aron ti ta ka chuan ji ka chuan ole ma se film khurna ka hlo hlek chuang che alo ti ban ve chara lalfa pa chuan ole kalome alo ti ve zata poi pasal tha ke chewa chuan lalfa pa chuan in o khai ilu khai ni nu chu khumpui ka kai pui don junia le alo ti nui su chu a mel chele mai lalfa pa chuan kanu chu ilu hi ka peang pialrala pasal tha dam thiawarong bol turin ka thon don cheni alo ti ram ve mak mai le ke chewa churon dok phei zokin alulam sa turni om taka omin akong bora akol nam chu avai zok mai le poi pasal tha te che dan le an chem vai ran zia te atanga zirtir na dong tan chuan aron che thut chuan buina athlen lem lo tlat mai poi pa chu arangang mai akol chem choron vai chuak le ngal zat mai le lalfa pa po a in veng seng bik tlat lo amal choron tai thler man tlat mai le chuta ilu kala anga inu khumpui ka kai pui lain kala hrilang aron tile chi chu singmi te khovela atong nun beranita lalfa pa churon dok chuak zokin poi pa in akol nama thisen kai alo thlek lai chu alu thlok nolin ataksa chukhur churin ahmalama chuan atlu thum dup mai le lalfa pa po chu athohok mai ahoi kual ngal ruaya valu pa te chuan pasal tha zamana te an thlop ti mu chuan ji ka telama chuan alim phei vele ngal puat mai khan veng ho chuan zan khuwa thom omdan an soi ho nu chuan vai kai tur chuan an ril ru chu an siam fel ve ngala man mo tak chuan dai dula chuan an tlan ri phei buan mai le kan thlen ma in thom nei lo tur anin nuai aningat mai kan silai le thal fang te kan thla zoa ral bit na lama pieng kan pui kual don nia an zinga phan chang ber ral dan tlangwal chuan aron ti chara ral le laman han kai chu thom dim tak man mo tak si chuan an liam puat mai le an lo in nuai na po an mu thei ta an silai le thal ngul lek chuang ngalin pasal tha zamana te ma ral an bitti an hu ngal mai renga ve nai zelin an zinga upa ber chuan khaile ati rual chuan silai apuang ngal dur mai le an ma poi ho chuan tlu zoi mai renga thalngul kuai hoin an thalan thla zom mol lai chuan silai an lo so vele boka poi ho in ring lo barakhai an ni boka an buenge mai aron hoilet masa sa chu an tlu masa ani mai boxi ji ka telamami hoin an ron mu an lampana athen an ron tlan lai chuan lo mu vatin chulam hoi chuan thal chu an thla ngal hu mai le
an tlu zoi mai renga zi ka chuan tlangwal khan veng ho an ron thok ti a hriat chuan alom hle mai tlangwal ho chu fuin khonge lu sei tlangwal kan ninga ye lu khai tur wal te kan lo ka le poi lu khai tur ti lo pa chuan a malama chuan chema vai le chi chu anak zo na fei dok chuak zok chu alo man to bik lo dang lian a chuan a sir lama atlo pernol maya a han hoilet nak chuan a feron chun tu in adin na hnung thinga a feibur podole atum chu dang lian chuan alu alo sat oi no plai awak mu chuan kiai sakin avateu ther ve o ti pa chuan ral ho to len mek chu tu ma zualo turo andron erlet kan tur le zel mai ni nom zo zai hian erlet ei tur om loin chimi barang o ti pa chuan ral ho lama chuan alim le puat mai le dang lianan ron thlop zatin tlangwal ho chuan ho in anron bo zui ve bok ne poi la ding thei ho chu an hnung tol than ta zona le zaliana po an chena hle mai an ma ding rei thei an om lo ani bere poi ho chuan pasal tha khau zual ho an tlu zo ti mai bok ne han hui khom le han fui tur nei talo chu an dar than ta zona chuan an pasal tha la dam an mani la hui khom ram tu lam chu panin poi pasal tha po chuan alo mu ve vat mai renga anin pan ngal chat mai zaliana chuan tlangwal ho chu lo fuin norang o nor zelang o karune ka hupe min han ti ve ni le in ring ve in kan hu bet ve thuang mai hian an lu khai vektur atiram ve mak mai le poi ho po an nung tol ti to tlat mai zona chuan a ma poi pasal tha chu en ding ngarin ami lulak chem chu ahum nget sau mai le poi pasal tha po chuan akut ding lama akol nam kengin aveilama feiki bar lian zet mai hi ahum kova mai boka zona chuan abula poi lubung to let rengin kol nama hum chu ake chuan han chir thak zau pa chuan apir kang zawa akut veilama lo manin ahum het ngal zat mai boka poi pasal tha chu thin rim ti hriat takhian zona chu aron nai zok mai akol chem chu aron vai ngal zat mai boka zona chuan amilulak chem chuan lo la lewin akol nam chu avai chuak ve ngal zata ma se atuma fu bi khau lo poi pasal tha chuan a fei chuan zai zet hian alo la tleu zat mai zona chuan rum hat pa chuan aron bole ngal zat mai le ma se chu poi pasal tha chu a che rang le mai alo in dang zat man mai zona chuan a bo reng chuan bo sual om thayani ti a hetlat mai le poi pa chuan a feilek zau chuan aron bo tran tamai renga zona chuan lo mel karin a fei chok sak chu atum kher mai chuta a fei chu aron hol dok le zok mai le zona chuan amilulak chem chu lo vai ve ngal zokin poi pasal thain a fei zonan a chok chu enin makati hle mai a fei khang bungaron vom pop le a kol nam ron vai chu arwal ngal zat maya ma se amalo en reng tu lu sei pasal tha poi soi thamin aron chebi klat lo poi pasal tha thinina tur tangang lo ni turani poi tonga riat nok chung chuan a kol nam chu aron vai ri fuwa mai le ma se zona chuan an pasal tha zil na le fuina kha rengin poi pasal tha ron chet le hun chu alo nga ran maya aron bo phele buan chu zona chuan a kol nam alo la tleu zelin poi pain thei to pa haron chip thlak atum chu lo lak leo pa chuan amilulak chem chu avai chuak pa ngal zok mai le atuma thel hau lo mai poi pasal tha roka tang chuan thisenaron in hor ngal hok maya zona chuan amilulak chem chu avai chuak le ngal zoka poi pasal thalu chu alir thatol mai le zaliana telam chu aen ngal vata anni pon an ma chuan lo hlen chuak ani ti towa ma se pani lai an lo lutlat mai thin rim in seru trau chung chuan akal phei ngut mai le chutia an pasal tha akun hnia hriam kenga thin rim mel zatan mu chuan
tlangwal ho chu huai sen nain athuam thar le ni om takhian anzale zak mai le an ma chu thapui thoin an han nor ta tak taka zona a thleng phei vele to bok nen an mel ma te chuan tlu zoi mai zona chuan in pe manin siam hleksu chimi vektur atingal ngal maya pasal tha zamana chuan khonge min chimi tumin na nilom ni in lo tho min han chimi ta cheule ti pa chuan a ma chu avai pop mai le valu pa le tlangwal ten rihul hulin an ron thlopa an malama khan veng tlangwal somthum zet main an ron nor bok nen poi ho tan han tol na tu rom to hau lo mai le nunglam le malam an enanga ya en maya tok talo an ven telangai boksi chuta chapa pol dang an mani pui thei tur an om bi klat lo kiltina chuan chemin khakri te na tur room le hak thin te chu hriat tur om chuna ni mai chutia nunglam le malamanor an ni ta ka chuan an tom tran ni hian a hriata an pasal tha te au thom hriat tur om ve ta lo chu an ril ru in huai sen na nei to bik mol hek lo le an chau tran ani der mai lalfa pa chuan khonge keima darlinga kaninga ye ti pa chuan pasal tha zamana te om na lam chu apan vata pasal tha zamana chu a chau vat don ti athi senin abual na satdana chuan a hre mai renga chuta han makhal vatin heng chu kan normian ninga ye thakhat han chualeang o lu sei tlangwal kan jam ngai lo ve ti pa chuan a chem chu vai ngal zor mai le atu lam ve ve po tlom tum talo chu an lain nor na hle maya lalfa pa chuan pasal tha zamana kha valu pa le tlangwal then khat khan lo boi som ro thia chuang na me mai a chau vat don ania zaliana le valu pa dar bila hruina in helai chu kan lo nor tlangang aeng aya nge kan nor tlang lo ngotang ti pa chuan a ma chu asat ko hok mai renga rinai da in ral be thiamin atha po athakher mai le zaliana nen chuan ma ton hmal zatin valu pa le tlangwal ten rihul hulin an ron thlop boka an nunglama tanga ron nor tu te tha atha in an huai boka an ron sam ko chakhle renga an thian te tlu an munual chuan an thina tirimin athapui chu amar ut hiani ber mai zaliana le lalfa pa chu anin kop zeile mai valu pa dar bilala ral hrat le khau alo ni bok nen tlangwal ho an fui tho thiam boka an ma ral ho bin na ber kha a thol na ber ani der to mai renga lalfa pa chu aw lavin feile kho kha chuan ngal zum zel mai ro an laka hun sen rei lo tha norang o salam duwa ma ni lu ron zur na chu kan lulak chemin amani lo peng o ti pa chuan malam chu aton eng hok zel renga zaliana la dio bik lo an ma chuan ding zo an om tamang lo nunglama mi ten en chuan tlangwal som tha bak ding an om to lo valu pa chuan tu ma in pesu se kan buai pui man lo ti tuar pa chuan alam hoya fei ron hol lor zok chu lo bumin kun niam ngal zavin chu pangal chu a hloi ngal thot mai renga chu pa na ti tre tuar ron tlu chu zaliana chuan alu alo sat lir hlol mai boka khan veng ho an ron chena bok nen an ma chu an hlen mai renga tu ma zualo chuan an chimi vek mai pasal tha zamana chu mun him deulaya valupa sat kong le tlangwal panga chuan buai puin a hliama tanga thi chuang na salutuk chu ram muldam doi an mu thai ang tela in an thiam tok chuan an lo buai pui ngal soka pasal tha chuan ana love rinai na thi duwa thisen ka hlo nem mai chawani kanunau te kan puan nga ye ati lai chuan zalian ron lang hlolin kapazaman lo ha damla kan ma kha kan nor zowa midang puiturin kan in sem dare kan zo vatang lo ha dam ro hei valu pale tlangwal hoin an lo om pui don chahi minron ngai tu su lo mu ha damla muam danor bak po vani to su ati rual chuan aliam zui nga la pasal tha zamana chu kiai sakin a khomnu fialutuk lo dana chuan thisena hlo na sa chuan ati chawani ti a rengal maya ramhul dam doite an han bel sok nu chuan
athi chuak te po chu azia tran ve boka valu pa po chu atho huai mai le lang siamila kan buka khan kan lo va chol pui don nia ati chuan lang siam na tur la tur chuan an tho sanga thatharin tlangwal somthum zetan ron chele nen poi ho chuan an dir lo hle mai le an tlandar chum maya chung tlandar ho chu zona telam chuan ma an hlen to boka tlangwal som theu valu pa zona le lalfa pa chuan hruain an zui nga la zaliana chuan tlangwal then khat chu liam turte zong khom turin atir nga la zikale pasal tha dang liana te po chu an ma an hlen chuang na in liam neu an lo nga hle maya an tlangwal te po liam nei lo ram po an om lo liam pui tur te chu an han boy som ngal zunga chuti rualin hlang tur te siamin an ria buk lama chuan an in thiar phei ngal zunga chuti rualin zaliana ho chuan mel ma hliam om te zongin an mu apiang lu an la ngau mai boka an siam le fungki te chu an khom ngau boka zikale pasal tha dang liana chu thingbul ngeng chuan an lo thu hle maya an laiana dun wanga thumayan ni an tlangwal chu zat an chan mai le pasal tha zamana hliam pui tur chu an ral rel diklawa nga in an hanin en he ho a chuta pasal tha dang liana chuan a phan chang jok ani hria in ngoi te zika kan tlangwal num chan te awangin kan khuale kan ram a himani himo kha zat khan ron thoka kan let ni aya tamma silai fungla an ron nga na samai si kha zat khan siam paranga kulpo be se an phin dar vek o masin kan pasal tharal re la sual heklo pakhat le pathum in bitum kan ni ber khamo kan ral rel fu wang chawan ne na chang kan ni himo alo ti ban chara zaliana te chuan silai le kol nam te phole thalngul tha chula in abak zong chu mei pui chepin an hal mi mai abak zong chu an buk lama an thiar phei ngau boka zika chuan zaliana huai sen ziale ral nora thiam zia te chu makati hle mai dangliana chu en he ho in tiro buk lam pan chuan phei ve te ang miang tlangwal ho ril ru kan tilung nur zo do ne a han ti bawa buk lam pan tura an ding chia ti chuan an sir chim lama tanga thom lo chuan lam chu an hoi vata ma se tu dang ni lovin zona te ho tlandar chu an ron let hialo ni a an vai chuan ron letin silai an man le kol nam ta chu an ron pu bor lai maya lalfa pa le zona chuan ron pan vatin let phei ve ngalang solama ro rel te anga yange an ti le ta ka chuan an bulvel chu han hoi kual thuakin lalfa pa chuan keiche walubung atlang na nga ya lo let reng chu la in hei chu kanu ka hon tur ani hi ti le keiche walu khai chunga triau dai dul lampan chu arul ve nga la tlangwal som le pasari ngot mai an in chana an buk tuala an mutlar dul mai pasal tha hoin an naw te ruang an mu chu an mit tu luang ve zung mai le an zolbu kai puite an thian sabeng te an lom te le zolbu ka an mut pui te nge chu tianga mani khuale ram chan nan an nun an chan chu an ngai sangin an mani wanga ne na chang ni ma se kalama hlim taka phei khai vorza a kham phei khua an loi bik tur chu an lai ana ani pasal tha zamana lama an phei vata a thi te lo top to in an lo tuam fel vek to boka saudang varla hian alo ki saka dang lian chuan pasal tha tongri te su khai I that le mai don kha thisani hlo nem dewani kha hei zalian nen ram aremo varite mo kan han ve anga atui hang han hobla I thasot son mayang ti pa chuan buk pon lam chu pan ngalin pasal tha le valu pa te chu ding khom train tlangwal ngal chak deu tur pani chu tu thuan bar zoa kholama zual ko kal ne ro se antita a therlo zongin engemoza an chuaka muam da or tura hian valupa darbila te kalna lama chuan chengrang a au khok toi tak mai le zona chuan afu ngat mai zufin mai te angu kan mamotok aya tamsa kan ka palange ti pa chuan silai rik na lama chuan alim thlapiet piet maya
chuta korkam zol deu tui tlem luan na hmuna a chuak lol mai a han ku raya a thanglok lungpui phen deu ro watang hian valupa dar bilange chu ron chuakin zona kawa van nei ve o hei saza chal zet ka ka plat mai ti bor pa chuan alom thu ta chu alo sai suama tlangwal dangte an ron thlen bel zel boka valupa saka chu amhuna chan lovin apuma buk zon thlen an titluta a hnai boka kan tam tho boxia zon mayang u an ti chuan a thenin ram hrui an chata thing tuai lo sat pol an om boka muam da po tling lo a chuan an sa chu zonin an ri chole ta hul mai bu kan hlat lo boka kar lo a thleng chovin tlangwal ho chuan lom hle mai phur takin sa chu an chan ngal soka thingfom belangai dewa wang chuan thingfom pol an om boka an che tak suo a chuan kar lo wa an sa po chu mau bur lian zet a chuan a check nen an so ta bor mai renga lam kalten khuwa an thlena an lalte hena an chan chin an han hril zet zong an lalte chu tho hokin khaile avaru pui vele ral chu zat poi khonga chu in lo nuai mitamo van nuai khuwa vela hian thang chuak mo te se khonge ka pasal tha te ka mu anga ye ti a tho hlua in lal sai lo thanga chu in siam ngal sok maya lalman ku ngala bang lo ka fa pa in poi pasal thalu a kha in ti mo ka khotlang walte la in khai bok ka kalvenge yanga ye alo ti sura lal sai lo thanga chuan i lo kalve tai ten mo tunge kan lo homin lo dong songang ni nang zong i khuania i lo omangai nak tu ka kan rang lam ngei dona chung ta chu pa ho nen in lo re langa ye alo ti khau maya lalman ku nga chungoi wangin ani don mo khonge ka hoin ka se chal tha pani kan lo waka yange daranu hei kan tlangwal huai sen te hi hazu hanzu ro khai ifa pa in poi pasal than hok sak ke che walu a khaye an ti chu a han ti zom zat mai zong lalnu chuan den chor ang mai hian nging loina in ria kha chen ama ti thlabar fo tu a fa pa in alu a khai thu an sei chuan loma wangin a mit tui a biang a lo luang nge ya lalpa chuan tlangau pa hna chuan an tlangwal te muak tur le ruang le hliam zon ngai a om nual dona wangin akal thei tur ang chu bol pu ruain arang lama liam tur ani e ti in han auro khai alo ti zom zata tlangwal te po chuan lalpa kan hadam song mai keni po kan liam vele ngal lo chuan anin dai lo ange an ti chuan lalpa chuan ole khua alo chol hadam to ula ka ti veinen alo ti le bawa ma se tlangwal te chuan kanin dai lo lam hretang an lati tak trala chuan ole ni ro se alo ti veta a rammu anoma wangin tuma dai hnai wa tangial po phal lovin khuwa chuan engemaw thula atul dan anga in sing samai thei turin an lo in ring ve reng hi alo ni a lalmola chuan karlova pawalai ruale tlangwal in om chu an ron tlim mar mai le an lalte pani chu luka a ron ding chuakin lalman ku nga chuan thilom dan te chu a han soi ve zunga chuta lal sai lo thanga chu ron tong chuak ve in ole ka hoin kan liam zui ngal mai don nia chin in resa vek kan ni boka chung tin ten rammu te ei tur chafun tlai ni tlak ma in lungdoa kan lo wada don nia a han ti zawa chuan lal sai lo thanga chuan angai tu thui zia le a fin zia chu an hrengal mai a khomi te ta na in peng na san zia la an lo mu ve vek to bok nen ngai san na min meng nen chuan an en thapa lalman ku nga chu lo tong chuak le in ka vok pasun nga khi kan lo khong thluanga a thei thein ka hoin kan puanga nia liam ma nge in lungdoa belpuin a min sa in kan lo dang chafun handana tur po kan lo siam ngal mai don nia pasal tha du thana khan ka vok pa hi han kap jok se a thange ati nu chuan lal sai lo thanga chu an mel zawa chuta lal sai lo thanga chuan ole ke ni chu in chirliam ngal mai ang o ti le lal muala tum thak au chu arwal zata ko chualam pan chuan ma ruain an in zui chuak ta thliai ya
lalpa chuan za deuh ni tur ani ngoi renga an kal chu hrathiam vatin ti hian a han soita a raldana kan lom khom vek lain pasal tha zamana ho hian sanghatlang vuak kan neya valu pa tele chin chang hre deuin keini zolbu kai him hlot ho chu engma min thil thadu hek lo le ru kan han thlak ta tak taka sangalian zet an ron per kan mu khan kan hlim lutuk chu orol top chuan kan au khek kuala tui chu dai lutin sanga chu man tumin rol thar rual sa hok chu kan ribar bareng maya sanga po kan char hnemin kan hlim hle mai ha po helo chuan kan khek roi reng maya kan hlim zia mai kha o tlangwal ho chu tuya phim le tran to kan rutuin luimong lam apan le to ti a chuan an ron lut ve traka chuan nu her hreta lui thleng kan ni bok nen kan tal hain kan chau dewani zanria bar zo nu lok chuan kan mu hil ngal deuh mai ni khan ka hreta ka zun chuakin min ti hara zun zung tura ka tho chuak chu ka ro bom lam chuan mi uai nol hian ka hria zung tura ka zudap thleng chi chu ka phuna sange mai naulutia loi mai hi kalau khai towa atulung la ban rek tia zet tak hi ani kawahan phuna sakher em kamut chuak te chu khonge anom ti mai tur hian ka har chianga kalung phula chu ari dup mai si launa na men lo chuan min mana zun ram thir la chu ati reom phian mai boxi kamule chu kamu hil thei to lo chiang kher mai ka har tol mai hian ka hria zing kan han tho chu tuidai ma sa ho pariat zet chu kan kalkak truai mai an han mu chuan dangmon thler donin min lanu izui bok nen shil hai zetin kan in en ka hau lom maya chuta thilmin han hril fia tur beraka ngai pasal tha zamana la chuan duldom meu hian alo khur ngat mai boxi kan valu pa in thilom zia a han soita ka chuan ka tho huai renga kan ro bom lo thang tawak mai chu lao thong zet hian tuma kan lo in hril thangam lo hi lo ni a han ti zet zong pachang ku roin chulai ram chu aluan hne nge mai kal hlei theiom lo chuan an nui ta khia mai le lalpa an han en thin nui du der si lo hian alo ding koi tra mai boxi chu chuan an nui ti za zualin chulai ruama chuan an nui khok roi maya muam da khat om vel an han nui ke hai nu chuan tle ma zia dewin malam pan chuan an kal le ta chuta chin chu an ti nuam ta phian mai trong in chu nakin reilowa buk chak loka chuan an chuang chuak hlol mai le lal sai lo thanga an han mu chuan tlangwal ho chu an ri chu la zona le ji ka chuan ron pan vatin an han in chi bai lopa hun rei tak in mu to lo ang mai in an in ngai man hle mai an thian thuma in kop chot reng kha lalpa tel lo waral han nor chu an kim lo riau hian an in hria pasal tha zamana mun na lama buk chunga chuan an in zui lut ta thama pasal tha zamana chuan lalpa alo mu chuan lo then sakin ka tha e ke chu ngai tuam ka ni lo ve ka hliam ve hlek chawani e ang tia lo lang ta hlol nge moi ni le a han ti le zata chuta ji ka chuan lam kalan tir dan tele khuwa atanga an ma ni ron muaka ron chok turin tlangwal le pawalai rual an ron thok chuak ti te a han ril zung nu chuan pasal tha zamana po chu thlamuang ta huai ang mai hian a han kiai ve su boka chuang mai tur chuan an in siam sanga pasal tha zamana chuan zon chu a hre ngar hle mai ma se a che deuh chuan thi chu a chuak zel mai boxi room hak chung hian hlanga chuan azal le tange a valupa dar bila chuan ma ruin ruang zon in an zuya an hnunga chuan hliam neu nei chu zaliana le pasal tha dang liana chuan an ron chhoma an hnunga hliam zon in ron zuin valupa sat konga le tlangwal then khatin zuin an ralak thil ho phurle puborlu kin tlangwal ho chu lalle pasal tha ho nen chuan an ron in chhom vele a an mani to ka an borin anin dai lo hlom hle mai bor pu chuan pasal tha zamana chu avil pa ve reng boka tin liam na zual deuh ho chu an marte dekin avil kual ve reng boka liam an tam nen abuai ve zak le mai
an pasal tha te hola an ral rel sual wanga in chan ne mariak an in ngai si trong zai chat po om lo chuan an ngui hiai lom maya a phan chang berla hlang chunga thilovin aruang hi ani rima ne na chu chang ma se nidanga an ne na chan nen an thoma dang hle mai ni kola aliam don suar tia chuan kot chua lan theina chu an chung chuak ta kot chua chuan me khude wang an mu boka lalpa chuan thilom dan le kot chua an thilo da turte a han soi meu chuan an lom hle mai anin sir chuak le a lungdo an thlen don chuan anin ngat sanga lalpa le pasal tha ho chu bolpu tel chuan an thu khoma khuwa chu kan va in ngak tlai var phot mai te angu bolpu bera om thowa pasal tha dang lian chuan alo ti chara an pom tlang hle mai sabel nen chofun nen zubel alo om nual boka tuyan lo choi nga sa vek boka zi ka chuan avain thlathun om vemo ati supa lalfa pa dara chuan in thlathung lowe kan khotan kan mi te himnan kan pena anin an theito kan lo ti ve boka ni hi alo ti ve ngal thuaya hliam zinga pangsa le tlun titi an tama wang chuan lalpa chuan a theiang angin me pui hi che belila thingpo kan theito ki fom masale lok te ang kan tlai chian ma in a han ti chuan tlangwal ho chuan che chuak ngal sanga chunzom le zel tur